ҵыԥх Урыстәыла аҳәынҭқарра ацхыраарала аурыс бызшәа акабинетқәа еиқәыршәан, сынтәатәи ашықәс азы афизика амаҭәари ахимиа амаҭәари рзы 15 школ аҿы акабинетқәа аиқәыршәара цоит, иара убас шәара шәнапынҵала аԥсуа бызшәеи алитературеи ркабинетқәа иазгәасҭар сҭахуп, ҩ-школк рҿы арҭ аусқәа хацыркуп, аҵара шықәс алагамҭазы иахьагӡахоит ҳәа сгәы иаанагоит, ари Очамчыратәи ашкол-интернати Цандрыԥшьтәи алицеи рҿы арҭ ҩ-кабинетк аԥсуа бызшәеи алитературеи ара артра ҳалшоит. Убри инацҵаны даҽа хә-школк рҿы сынтәатәи аҵара шықәс иалагӡаны аԥсуа бызшәеи алитературеи акабинетқәа реиқәыршәара ҳгәы иҭоуп, шәнапынҵа инақәыршәаны. Хана Владимир-иԥҳа, иахьа ҳазлацәажәоз азҵаарақәа, аҿар реиҵааӡара, аҵарадырра аминистрра инанагӡо аусқәа, уи хықәкыла аҳәынҭқарра азы хадароу хырхарҭоуп, избан акәзар, ари уаҵәтәи ҳԥеиԥш, иара ҳбызшәа аиқәырхара азҵаара, ҳдемографиатә ҭагылазаашьа, ҳҿар иҳааӡо рыҩаӡара, рдырра аҳаракра азҵаарақәоуп, убри азыҳәан лымкаала ацклаԥшра азаҳуеит. Хымԥада, аҿар ртәы анаҳҳәо, уи аԥхьаӡа изгәасҭар исҭаху дара ргәабзиарахьчара азҵаарақәоуп, уи аганахьала ижәдыруеит, мызқәак ирҭагӡаны ҳаҿуп азҵаара алацәажәара. Иара аԥсуа бызшәа иахьа акыр ҳмилаҭ рхаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа иалацәажәоит, иара апроблема алацәажәара амцара ақәӡам. Ари хымԥада проблема дуны ҳара ҳмилаҭ азы иҟоуп, иҳалшо амыругақәа ҳхы иархәаны иҟаҳҵароуп убас аԥсуа бызшәа аиқәырхара, абри ахәыҷбаҳчеи ашколқәеи рҿы иҳамоу алшара абра еиҭаҳгӡароуп. Нас аамҭа анаҳцәыӡлакгьы ҳалагоит абызшәа дырҵара, еиуеиԥшым акурсқәа амҩаԥгара, аха уи иара абызшәа ныҟәзымго, абызшәа ззымдыруа рзоуп. Ҳара иаҳараӡак ҳажәлар рхаҭарнакцәа, аҿар абиԥара ҿыц игылоу, убарҭ амыругақәа ашколи ахәыҷбаҳчеи ҳхы иархәаны абызшәа адырра азҵаарақәа ацклаԥшра азаҳуроуп. Акырӡа иашоуп ҳәа сгәы иаанагоит, актәи ашкол, актәи акласс ашҟа ицо аҵаҩцәа ахаҵгылара рзура, абарҭ ҩышықәса иҭагӡаны иалаҳгалаз апрограмма ацхыраагӡа акыр ихәарҭоуп ҳәа изысԥхьаӡоит, убригьы анагӡара апрограмма аԥеиԥш шәазхәыцла, арҭбаара, аҳәаақәа арҭбаара, ахаҵгылара ҿыц ашкол ашҟа инеиуа рзыҳәан. Иара убас иашоуп ҳәа изысԥхьаӡоит шәара инажәгӡоз сынтәа алагерьқәа реиҿкаара, ари хымԥада иара ԥсшьара ҭыԥнгьы иҟоуп, аха иара убасгьы агәыбылра ҳҳәынҭқарра ашҟа адыркра, аиҩызара, аԥеиԥш аицызхәыцра, аԥсуа культура, аԥсуа иашәа, аԥсуа иажәа ҿыцла ихраҳо, дара ақәлацәа, еиқәлацәоу иаҳа ирзыманшәалоуп, иаҳа интерес наркуеит, убри иара аполитика аҿар реиҵааӡара аус аҟны акыр ихәарҭахап ҳәа сыҟоуп. Ас еиԥш иҟоу апрограммақәа иҵегь аизырҳара аҭахуп. Шәазхәыц, ажәалагалақәа ҟашәҵа, иҳалшо аҳәынҭқарра аҟынтәи ахаҵгылара иоуеит.